Nganba sauna nungsi masamdu amuk lami adubu makut adu kanagumba amana phakre laman kidre mana tawa thabak di yetba except mama mapana tana kanas leite adubu kanano khanduna ngakning lei adubu Richard oiduna lerami nungsi mana kaisu tawtabaduda mamitu tapna panglai adubu oramni badu ubada ngai Richard yam ingna nganba nupidi khuthawa phate nganba makutu sauna phatkan thoi asawo phataba oina nakanda leithokduna sordu chaun saun holi Richard tapna nganbagi lengjungda pari belik amadi thoremba tofang khangdre chansu perprop lai adubu toramliba mayamdu ubada ngakneng lai nganbagi saktam gyan ngauna leiriba belik amadi thorembagi masak kina masa tasununa leiribi magi marup nungsi mayamgi phibamdu ubada ma hena gyan mamli nungsigi manakta perprop changduna nakna wahang ama hanglai kaino tawri mayam sibo nungsi khumlakte taseng harabada mapau kumpiba phawkirabani nganbada kining lai magi mitengdu ngasaidagi mabu yengjoriba Richana ure yamna nungsi matawdu nupi magi matawdu pakhang magi thamoidi phuktuna pukhre gyan ngaukhre mana lepliba mafam asi kadaidana haiba phau khangdre tarang ama chakre asuk nungsi basi karigi phongdoktabano chaisira ngamloi fana machong phattaba mahakto mangondagi henna akanba leite hariba mahakto magisu magi nungsibagi mafamdadi malemsida khwaidagi pangdaba misak oigani ngamloi pangal thokpa masidi makhaki nate nangkhaki sunate nungsiba khudingi pirakpa magulni nganba chalase belikna nganbagi manakta changlaktuna harakpani ngasai makhai mangduna leramba nupadu gyan khanglak lai tapna nungsigi manakta phamduna kaisu soktaba natro nungsigi na tatu yenglaga soktre asi haramlaga fukhagatuna chenki chansutanaki maridu wa amata ngangnade nganbasu asawu phathanaba kan honari magi matong khangdaba phingba matawsidani nupi angang kai dana cheribase nupi macha khranadi nupa thoi haiduna ngaungnabasu kaya amani taseng harabada nganba nomaijing numita pokpani adunani mana maching yamna fatrabase masakra ingtharapa aduda Richard tapna papana keherke nganba fat Richard tingduna amuk fatlai thokiduna makutu pocket humduna joychanbu lemna thabiyaroi tayona bapa kumaduda ahumdu fatfat yengnei gyan mambagi mitengni adubu thangnaba mikupta gyan tare mana sauribase mapana wa haibagi mapana mada phubagi oramlaru haiba fana ngausinarasu nongmata mapa mamada warobagi mami tade mabu phui chai haiduna adubu ngasi sauduna thorapasida ngakpani adubu loina makhangdrabasu khara khajiti khangmangami madudi moigi marup nganbana sauribasi joychandani haiba joychan makhoidagi laptana chalibada ubada nganba praprak chakhi matawdud ahumdusu salan chanaba tare khanduna praprak inaki adubu laibak phaba haigadra laibak thiba haigadra gate yorpada joychan gari thogiban hale nganba mamit khujinduni engjawi Daniel su hana gum nungsibu kauba ngamjadri moina mari thorupadu tongana Daniel matomda thorai thoiba Daniel da haifet yenglami Daniel thamoida warasu maithongda nokmi tawduna mangaktunomi minok asigi marumda singtharakpa pirang mahakti kanana su uhalaroi khankramali tumina taithoi ngihaki matung maim yaunare nganba thoigi number duda call tawrai
Somdasu luwanga pak amada phamduna wari sanaringay call lakpadu laktuktuni yengi. Nganbagi orambaduda mamitu luwang yenglai. Luwang na hero do oramnine. Thoina mani payo lotho. Call do paikhatuna lauthai. Halabo. Thoi luwang dai fit yengi. Ekhuni do masangam drena hospital bukhali. Aduki yumdaliti. Chinda thorpa ama hektai chinki nganbana. Oh, kyam kana ngamdabano. Yam kana ngamdabana tamali. Ai shojikta yodangari. Fure thamjarudi. Anabagi seba tawjaro. Nupadi nupi nangami haiduni. Nupi magi wahai amana asawa mangkiduna atapa wahai sizinari. Ngasai tawkiba sabtra mayamduga onthokna khenakhraba. Nganba phone du phamung nakanda thamkhraga masulong hiptharai. Mamitu tapno shili. Kadumdagi lakpa wakhalno khangde. Mamitta ngasai mana phubada kiduna mondi engkiba saktamdu mitmangda thorai. Mamitu satpanglai. Khuinu mana mu ahinakta laisina. Mamitu amu satushili. Adubu amuksu ningthirabi magi maithongduda akiba mimami takiba saktamdu mitmangduda chongthorai. Amu phukhogali masadu leifam khangdre kadaidano ama thinbagum thoklari mafam khangdaba anaba ama phaurai. Khuinoina usitoisibo oibu ngarbo kadaidagi phongjalupano khangde nungaitaba pau phaurai. Oina ngasai tawkibadu yam helarjala mamitagi mapi dakibani. Oina masam phukibadussu masu denaramgani. Machin mawpasu tapna changlai. Che kedorge nasa nungaitabro. Nang si khumde thoiba tapna. Che ngasaidagi sum unglaga chatlise kedorge haibani. Nungsi yam tapna. Now, I kiss Dodi. Makondo yam sin harapani. Matawdo da thoy bangagna. Kuinu nakong nasiduna. Now, yam hanglano. Lok tungada mamali. Adunani. Matawdo da uhang amuk talo tre. Thoy basu magi chatpang thokpa adum chatli. Ngasi machigi matawsi kinomdi tawi haibakangi. Adubu hangludre. Hanglurasu hangliwa wahang adugi pakum panggadaba natre. Aduna kuwana fazana hanglagi khaladuna tumina laikre. Dynalsu ngasai halakpadagi kadagi hendorakdre. Thonglon chinduna lairi. Manungda kaidori khangdabana mama mapadi pakhatnare. Thong hangu haibasu tade pakumsu karishu pirakte. Bungo. Nang butongse amukta hangu haibani. Nangi bendabado mama hoida hayo. Mama na haiba pumba Daniel tai. Mapi ira chena adumak lay. Dress hung batawde mama na haibadu. Tabada mayam na nungaidre. Daniel tapna hari. Mama, ay kisidawri. Ngayakta puthagi tawune. Bungo, nang pataba wakal dikhan ganuko. Aikhoigidi ichana tomtani. Mama nangi khanbadi yamna waye. Daniel khomlakhidre mama ibi marita sujatkre. Mama, noishu uktaba lamhemba macha puklubana yam wari ko. Oi na khaliba wakal se lal haiba ikhangi. Maga igi chanadi haibasu nacha khangi. Odubu ay magi wakal kauktu haibati yati. Nacha siyam patre. Ay bu them nauduna nuksina loina bigano. Ay bu pubiyo. Nakutchana warapiyo. Nuksiba kilan pamsida. Ay to singna mai chida balan mi ama haibado. Ay wari. Kut ay auda changluri. Changsin basuyada. Hando basuyada. Ay ngawri. Asi haiduna makutna mamaida kumduna kapi. Ay sibu mipun
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯈꯤꯁꯤꯔꯣ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ. ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯗꯦꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯨ ꯏꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯗꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯅꯣꯛꯃꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯥꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯆꯦ, ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯤ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ. ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯅꯣꯛꯃꯤ. ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯈꯣꯜ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯊꯕꯥꯅ, ꯅꯅꯥꯎ, ꯆꯣ, ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯄꯣꯔꯛꯎ. ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠꯇ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯈꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯃꯥ, ꯁꯦ. ꯊꯕꯥ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯃꯃꯥ, ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯟꯅꯕꯒ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ. ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯧꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯃꯧꯄꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯖꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯃꯗꯨ ꯑꯇꯩꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯏ. ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯩ. ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯆꯨꯝ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯧꯄꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ. ꯏꯃꯥ! ꯀꯣꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯊꯥꯗꯈꯤ. ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯤꯅ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯆꯦ, ꯑꯩꯅꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯉꯛꯅ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯀꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯤꯅ, ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯣꯏꯗ ꯆꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯀꯅꯥ ꯂꯨꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯨꯝꯗꯤꯌꯦ. ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯅꯅꯥꯎ, ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ. ꯅꯪ ꯀꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯊꯣꯏꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ, ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯩ. ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ. ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ. ꯔꯤꯇꯥ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯔꯣ. ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯅ, ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯔꯒꯦ. ꯔꯤꯇꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ, ꯕꯨꯡꯉꯣ,
ngasai hek halakpadagi karisu sadri nasada thoklani chakse ahani kitang zathoase aduga amuk pajaro mama nangna sak sadraga mama hoina chawyot pangam gadro nang papa su ngasai dagi nangai hauribani Daniel du mama da yam nungshini yenglaga mama lao chawrasi lao Daniel mama bu kon biduna mama macha du thole e Joy du macha bu ngai du ne lerami lao Daniel mapagi manakta leiriba dining chair amada chingthokduna phami aduga table da leiriba kompak macha du da makuta hami aduga chak tu saba hawi Chasilo kai hapoge habedo hairoko Daniel makuk tu nomi Joy na mama nangsi sahur sidana mai babong ai di horin ko ne sarge ichagi awada payengkige Daniel na mama su chahur se Rita nokmi phamthaduna magi chak saruktu chabawr e Joy na oi ma nangbu oklabo oi papa ai ma khara chabaya drongbo yani mama Adu haram laga chakhi Rita nuaitana yenglaga lehawi machagi matause mama mapa oiba makhoi yengba ngamdri machana gyantana leiba makhoi su pami adubu ningba kai ningba punsiri mama mapa kanana su pamde pokpadagi awaba karino khangdrib angangni adubu hojiti awaba na punsi uraklaba machanu pani mama charudana Rita na ongduna leibaduda join harakpani Rita tumina chaba hawi Daniel kada changlaptuna lairik paba hawri sum paringai phi shabagi makhol tarai tapna hawgatuna mane kek lephamduda laktuna nungsina phi saribadu sangduna lei somdana thoiba kolik singdu phengba loraga tuminna Daniel hoide lakpani Daniel na lumlaga leiribada ubada tapna changlai Daniel di ubiba nate Bye Daniel ikang na fatlay thurai nangdi kamay laiba thoiba nungaitana chi yengliro Daniel awabalo sinduna nokmi nangdi ikhoida lairo Bye chakcharabuna Chari Thoiba magi marupta munna ngihag yengduna lay Shinglabo Aibu ohijabe ang ngangrane Bye nang nungtigi sida laybra Daniel mapitaragadori adubu khangatuna Lay Chinu sangkraba matung changi Matung nibada khiramgadrana tawani Thoiba Daniel gi machebu nimjaba matawduda hena nungaitabe helai aduga nang tumbra Daniel khulmakti thoiba mungsangai Bye Tumba yadabu siyawi tumba siyawi Bye changwa thengi Ihanida Tanjaduda hangdong ani kana chiknabagi makholduda nungsi ikhangkhangna Iba Daniel havet ingamaga Bye chalo khiwa mali manakta layuso Thoiba na Hoi nangsi chango Oikhoi sesu changi soiden harani Nangsu sangbibi abani Ibo nangna khangdabam leire Khoichegi maramda fazana khanglasu simadi khangdre Kidaba sarga sangbibi abanate lecture thadarokte bhaita Hoi se chalo Hoi he Nungsi haisabani matong lebadu kibadagi changkhre Thoibasu ipa pakatna changlai yamwana maningda fauchilai Nungsi maning tunglon gi lakpani mopagi matawduda Nana Thoibana Che Naksinaraga changkige tawi Nungsina purite yalaga Nangai chalino Thoiba tawphang khangdre Maningda khuding thirubani
ꯁꯦꯡꯉꯤꯀꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗꯤ? ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ. ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯛꯏꯅꯤ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯈꯨꯗꯦꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯒ. ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯩ. ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ. ꯎꯅꯤꯡꯅ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯌꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯃꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤ.